Kalau yang oke ya. Ya, baik. Sambo sudah kita mainkan tadi ya. Dan Sutraman juga ya. Oke, kita masuk aja dengan sebuah nyanyian Anak Dagang Sakik di Rantau ya. Oke, ya, baik, sebuah instrumen sudah saya bawakan dengan nyanyian anak dagang sakik di rantau, dagang tabuang, ya. Oke, ya, baik, untuk berikutnya, mari kita tampil lagi, kita masuk aja acara kita untuk tari piring, ya. Oke, ya, baik, untuk pertama, seperti biasa, kita panggil dulu Melarani berpasangan dengan Amoy, ya. Kalau awak lah yakin awak si Ade. Ah, iya. Oke, baik, kepada Melarani berpasangan Mary Amoy, kami silakan dengan segala hormat untuk menarikan piring di hadapan kita bersama. Ya. Halo. awak kini, ya, kumpulan saling ngasih masukan. Iya. Lapor. Kan anggota juga. Iya. Tapi gini. Istilahnyo beda-beda apolah, pendapat lah. Ndak ado. Siapa? Ah, iya, iya. Halo. Kalau marah, tapi masalah cari sebenarnya. Masalah anggota awak di Kalau di awak, kalau bukan awak kan satu grup. Iya. Berarti satu grup itu kan sama ibarat sama di sana. Iya. Kalau kita kawan awak tu di Japri, ribut tu lah. Iya. Jadi kalau ribut di grup tu, pengen banyak juga yang ribut-ribut. Iya. Banyak kata. Kami mulai awalan dengan bismillah, bukan duo kami mulai. Dengan bismillah awalan, sesuatu mokang doa ka kito buek. Sesuatu mawang lah ka kito buek. Dak diagiah, diagiah, kali bapangka, mokang duo nak kito agiah. Kali bapangka, dunia akhirat, mokang duo nak samo dapek. Dunia akhirat, oh, malah nak samo dapek. Dalam assalamualaikum, muanglah dengan assalam. Oh, mualaikum, oh, mulonyo piriang mokang duo ka kito wangke. Mulonyo piriang mokang lah ka kito wangke. Dak diucapkan kanduang salam anang ma, wang lah dak diucapkan salam anang ma, oh, derang basamo urang banyak, tolong raja we. Erang banyak, erang banyak, tolong raja we. Sabalun sanak panutur urang nan banyak, urang lah sabalun sanak. Urang nan banyak, alah, bilang maaf, dipinta talabiah dulu. Bilang maaf, dipinta talabiah dulu. Pada kami muanglah, kaum mudo pete, urang duo ado di kami. Oh, mudo pete, urang lah mangacak medan, urang duo kanali ko baru. Nyampang tasabuik beko, ko dilakukan olah, usah manjadi andaknyo di janjang batu. Usah manjadi andaknyo janjang batu. Jan jo pandai wang lah, tampek balinduang urang kito pulang pai, malah tampek mangadu. Inok tabake dek kami, kok bacicangkan, oh, tambang kabake, oh, lah ka bacitongku. Latiah balatiah, oh, alah, kok batampang limo kambuang, latiah balatiah. Oh, batang padi, oh, kambuang batang gulinggang, oh, alah dikarek duo. Ndak kito waliah lalai, ko lagunyo ni, bukan duang ndak kito waliah. Oh, lagunyo ni, oh, ai pupuik jo pandang, oh, urang lah siap kubiro. Oh, ndak baduo, urang lah mai anak baduo. Di ma tu? Di ma? Yo, siko ajo. Ajo kota, kota. Kota. Kota kalau siang, malam. Kalau tabuih, kalau bintang, ayo. Ayo. Yo, sagalo pamain perhatian, kalau senior main. Baa bantuak tibo balaku tu, baa tangannyo, baa goyangnyo. Ah, perhatian. Ah, si Mary ko senior urang ko, perhatian main. Ah, tibo kawan balaku, baa di tangannyo, baa goyangnyo. Ko tangah tujuah ka main. Pemain-pemain keluar, keluar, Andin, Sabrina keluar. Pemain di luar. Itu nggak main tanggal 7, aku nggak bakal jadi main. Gua bisa jadi apa? Pantuser, guys, latihan malam kini ko malam minggu. Latihan untuk main. Halo. Oke, ya, terima kasih kepada anak kita yang telah berjoget pada malam berbahagia ini. Oke, ya, baik. Untuk berikutnya, mari kita tampilkan lagi. Halo. Andin. Apa dia di berpasangan dengan dua penumpang lagi, baru langsung ke mereka. Iya, Wulandari, iya. Oke, baik. Pada Wulandari berpasangan dengan Andin ni. Bagikan video ini. Kami persilakan dengan segala hormat untuk menarikan piring di hadapan kita yang bersama ini. Berkembang. Iya. Dapat di Pekanbaru 4 juta. Aku jemput. Aku jemput. Ado nan 2 juta setengah, ado nan 1 juta setengah, ado nan 1 juta 200. Iya, oh, betul, ya, ya, ya. Di Pekanbaru, ya. Kalau luar kota, tambah lah. Luar kota tambah banyak. Ini besok kalau jadi ya, insya Allah dah pulang. Insya Allah lah dapat kabar. Gimana? Main. Futsal. Jadi, Japri lah. Jadi, itu hari, sorry, sorry, kita tak. Kemalaman kita. Asal jangan nyari. Ayo, sorry, sorry. Sorry, sorry, kita jemput. Main. Kalau dikanang-kanang, jatuah badangarai-dangarai si aia mato. Kalau dikanang-kanang, jatuah badangarai-dangarai aia mato. Balagu, harus balagu, ndak bisa indak. Iko latihan susah, lambek, ko lah 3 minggu dah latihan lagu Andin. Sipampek. Apo? Mancoba, mancoba. Anu bisa. Ayo, balagu. Latihan payah musim hujan. Perhatian dari tadi, baca ruang lagu apa dah? Main serius, ado menyeh-menyeh no, agak mati ni. Iyo, iyo. Cubo mancubo, cubo kaladian, dari jandela di baliak tirai. Lalakon kito tak batamu patang, cubo kaladian muko nan janiah. Lalakon kito tak batamu patang, cubo kaladian muko nan janiah. Rindu lah lamo nan den tangguangkan, basungai usah jo urang datang. Kini ko tibo uda jan bajalan, tengok badan den manantikan. Kini ko tibo uda jan bajalan, tengok badan den manantikan. Ayo, jadi tukar-tukar pakai gitu. Iya. Serius main. Menyek-menyek dia. Apa tu, ah? Apa? Apa? Iya. Ada. Kau batingkah unta dibuek, oi, jadi lah lakuak kito pahala. Bukan dibilang di urang gaek, marilah kito baibadah. Baitu kok samo namo, baputa jadi cantika, bacinta nai salah Ayo. Tangan sakali-kali bulan ka bahu, eh. Ka tempat tadi, no. Iya. Bajoget tu preman kurang muko. Cubo mancubo, cubo kaladian. Aku tenai tibo tu, tenai tibo. Jadi, gitu. Ya. Ya. bahari. Kan dibilang dek urang gaek, malam kito bali bakeh. Baitu basamo kamu, baputa jadi cantikan. Kito ndak usah ragu, sayang, tibonyo kito nantikan. Jo cinta den ndak usah ragu, sayang, tibonyo kito nantikan. Duo kali baliak. Duo kali baliak. Baliak tangan apa? Tangan apa? Ulang ya, coba. Ah, dua. Putar kali habis. Mangkah habis. Habis. Mantap. Oke, ya. Semakin malam semakin asyik, ya. Oke, ya, terima kasih kita ucapkan kepada anak kita yang telah berjoget, menari bersama kita bersama. Oke, ya, baik, untuk berikutnya, mari kita tampilkan lagi anak kita. Sabrina berpasangan dengan Linda, ya. Oke, ya, baik, kepada Sabrina berpasangan dengan Linda, kami persilakan dengan segala hormat untuk menarikan piring di hadapan kita bersama. Ya, baik, ya, mudah-mudahan kita semua terhibur pada malam yang bahagia ini. Kepikiran awak ini. Berarti ya, saya. Apakah itu yang paling tinggi? Atau nama organisasi, buat organisasi sekolah, atau organisasi Askar tu kan, askar tu kan dudukan. Iya. Anggota, anggota, anggota. Nah, itu kan istilahnya apa? Kerajaan itu ndak kayak Oh, iya. Oh, iya, iya, iya. Tetap ado. Iya, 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 iya. Pokoknya ndak pudar gitu. Iya, iya. Jadi, ibaratnyo samo ibarat ko, Pekanbaru ko, Pekanbaru ko, Pekanbaru ko, Kota Bertuah ko, lalu Ri, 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 Ri. Tadi aku, Ri, ya. Ada orang lewat. Masuk lewat siko, Ri. Ndak, ndak. Itu, Ri. Elok didulang, sadulang lai, nan lapan dulang, nan di balakang. Elok didulang, dulang lai, nan pandulang dengan kayuan aneh di balakang. Elok diulang, saulang lai, panjang kuih kabang, nan tingga sako. Sampai badan, budi baik, japuik kabang, japuik kabang, nan tingga sako. Marilah putuih, iko tabuang, randang jaguang, adi hangusi. Marilah putuih, iko tabuang, randang jaguang, adi hangusi. Adalah putuih, badan tabuang. Datanglah kapeh, batin bajalan. Maninjau, jadilah masa. Datanglah kapeh, batin bajalan. Hati nan risau dibao jalan, nan bapanek, nan bapanek manganduang ujan. Dilapiah-lapiah si batang padi, batangku jarai dipilin tigo. Elok diwali lagu jo tari, tukang pukul, tukang gandang, sia sugiro. Batantai badan, budi baik, baitu juo, baitu juo lah panarinyo. Dari sekolah kan di pelajar dulu. Dari dulu baju biru tadi tu. Kurang arah darat itu baru-baru. Oke, baik. Kita nyanyikan dengan sebuah nyanyian dangdut yang berjudul itu Senyum. Ya. Dulu, mano? Uang kasih dulu. Mari kita goyang ya. Sampai pagi. Goyang, mari digoyang. Selalu jangan orang duka, lupakanlah segala kisah penuh derita. Kau biarkan jiwa terus merana, janganlah putus asa walau hati kecewa. Ada hati kecewa dalam kita asmara, atau hidup bahagia hanya sekejap. Apa yang terjadi itu ujian diri, menyesallah tak guna pada akhir cerita. Penderitaan buat jalan malu, bersabarlah selalu. Gitarnya masuk. Pada hati kecewa dalam kisah asmara, atau hidup bahagia hanya sekedar. Apa yang terjadi itu ujian diri, menyesal tak guna pada akhir cerita. Hiasilah hidupmu dengan harapan baru. Jangan kau biarkan jiwa terus merana. Jangan kau biarkan jiwa terus merana. Oke, ya, terima kasih kepada anak kita yang telah berjoget menggunakan piring dari. Itu, iyo, itu.